паччахьо ма-аллара, цуьнан накъостий хилла Дала мукъалахь, Дала гечдарг, Дала гӀазот къобалдарг Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь дуьйна. Чекхдевр долуш ду до конца дуьйна. И ник долуш, хьалхабевлла командиршна тӀаьхьа а хӀиттина, до конца и нацикаш, и фашисташ хӀаллакбан арадевлла ду-кх вай. Вай чохь хилла и террористаш, и шайтӀанаш, вай цӀахь берш хӀаллакбина вай, вай паччахьо делла приказ а, Украине махка хьа а даьхкина, кхузахь иза хьалдийр долуш ду-кх вай. До конца. Ахмат сила, Аллаху акбар. В первую очередь, къоман кӀант ву со, нохчо ву со, сайн дон. Таханлерчу дийнахь со цхьаъ вац кхуза веанарг дон. Я цхьаммо вола аьлла веана вац, я кхайкхина, я ницкъ веана вац, хуьлу хьо къоман кӀант хилла дон. Тахана араваьлла дон, Украина бахьа дон, къоман кӀант эшаш хилла, мичча дон, дӀавур ву, сайн чохь са мел ду, со мел вахо могуш ву дон. Сацо везаш, са кхеташ, мичча вала, Украина юкъахь вала дон, Америка юкъахь вала, Дала мукъалахь дон, сацо хьовсаман ду, Дала мукъалахь. Вай цӀахь дон, структурашкахь белхаш дина ву ю, Донецкехь хилла со 14-го. Цул тӀаьхьа до Рубежный, до Северный Донецк дон, дӀавахана со, хӀинца кхуза веана со дон, батальон Востоке араваьлла. Кхузахь ву со, Дала мукъалахь дон, ваьхьа веана. За Россию ду-кх, массо а ма дон, вай за Россию дехаш ду, вай за Россию лата дезаш ду-кх вай дон, бойчо. А кто противник? Противник. ХӀорш бу-кх хӀара укропаш, вуй хӀорш. Разница яц вайн, дуьхьал верг вайн против. ТӀаккха цара летташ дон, шайн синош дӀалуш, къахьоьгуш ду-кх, бераш ду вайн, Дала мукъалахь дон. Дала гӀазот къобалдойла беллачеран, лазийначарна Дала маршалла дойла, шек дӀадуьйла долуш дац. До конца дӀавур долуш ду-кх хьуна, Дала мукъалахь, цхьанна дехьа я кхоьруш дац Дела воцчух. Догойла муха бераш? Догойла хӀорда чара боевой ю-кх. ТӀем дахий, тӀамар ю-кх, сехьа ма даха шаьш буху бегге, садахь сехьа довла. Шу хийцадала дезаш ду аьлчи, тӀаьхьа передовой хьалаэш буху бераш. Боевой дух ю-кх массеран. Уралаш ю вайгахь, миномёташ ю вайгахь. Хьан оьшуш мел йолу, тӀам тӀехь оьшуш мел йолу техника ю-кх вайгахь. ЧӀогӀа дика подготовка а йина, дика Ӏама а дина бераш. Любой меттехь, любой задача выполнить кийча бу-кх бераш. Ахмат! Сила! Аллаху акбар!